Lamsogo haino hai chini Swrangchati Haba nokni bwkhaktwi norok logi tongo ang Sushila, chwng tini kaisa chongmarini twi no kok salainai, Tipra Mothani adong rok phaijak, chwng kaisa kaisa khe sinimung nalainai, tarpore chwng chongmarini twi no kok salainai, wng tong jorao to norok jotono saimano haste gwnangwi, jotono saimano je chongmarino twiwi borok rok tong kwchang kwrwi hai wnglai tonglaikha, tangwi hini uanamani babimani kwbang borok rokni bwkhao sabo ba tamo wngno, party ba tamo wngno, sabo paino, sabo chenno, chwng tamo wngno, omo hai kheno jotono uansuk laijak, sak sak uansuk laijak eba party dolno twi uansuk laijak. Hwnkhe chwng tini kok salainai omo hai kheno dolno twi, party no twi kok salainai, chini oro phai sok paijak Julaibari 38 constituency ni adong rok chini takhuk songno belai belai kheno hambai chini channel Haba nogo tai khulumung yapharo. Hambai. Hwnkhe norok to phaimani bagwi belai kheno chwng hai yachak sogo, belai kheno hambai. Chwng kisa kok salainai hinkhe norokni bagwi thaisa thuisa sumung tongo, aboni bisingo chwng norok je samani chini mangpili bisingtwi buibo nugwi mannai lukurok. Kok wngkha hai se, jodi no norokni Julaibari o to, jeta 38 constituency o CPIM, bini mung khai Josbi Tripura, bo to already CPIM wngwi mane paijak, hwnkhe aphuru jitijak, hwnkhe kok hwnkhe hai tabuk norok o jaga teisa norok bo contest o thang tongo, norokni party ni bo tongna ble, BJP bo tongo, Congress bo tongo, norokni bo tongo, eno Tipra Mothani bo candidate wngnai ble, hwnkhe norok le tamo kha kai bono waisa jitijak borokno norok uklogo phirogo wngo kwlang thangano haino ma tong, obono kisa khwnalainai puilano. Hambai, chini jwkno. Puila ang ani sinimung rwnai. Atri Julaibari ni ang block committee ni vice president, ani mung Narayan Reang. Actually, nini je songmung, chini bo four times MLA wngkha. Hwnkhe bo ani nok ganani no, hwnkhe tei kisa ang phologwi no sanai. Bo ek somoi ani sir bo tongmani, chini school ni teachers tongmani, ang kaham khe sai mano. Hwnkhe tabuk to chwng bono uklogo khlaiya, boni party no se chwng uklok khaina nai thang tongo. Tamo hwnkhe tabuk jotono sai mano je tabuk CPM ni obostha bo jaga thangkha. Abo ang jara nai tongnai rokno, lukurokno, mono ang sana naio, bo obostha thangkha hwnkhe kaisa CPM bai Congress borok alliance wngna nai tong. Hwnkhe o jaga no sana kwlaio, chini Julaibari bo amtwi hai, tabuk borok back foot o tongo. Hwnkhe recently borokni candidate publish wngkha, already nomination bo borok submit khai phaikha. Oro borokni mung kasai phaikha, tabuk Josbir Tripura ya, borom gwnang Josbir Tripura ya, tabuk Devendra Tripura. Actually, comparedly, bo 2023 ni bagwi je candidate. Candidate. Comparedly abo ang compare khaikha hwnkhe bo chini borom gwnang Josbir Tripura jodi oro fight khaikha hwnkhe chwng ekta kaisa fight khainani jaga tongnai hinwi chwng comparedly bo khaikha hwnkhe bo kisa taisa, bo taisa ko weight kom hai khe ma tong, abo chini bagwi positive, abo chini bagwi plus point. Hwnkhe akong teisa manjumano, jodi no aphuru bo to bini voter to Tiprasa tongkhana. Norok to Tipra Motha to, norok to Tiprasa kwbang. Je jaga hoito Muslim, Manipuri, wanjwi kisa misa tongkhana. Tobe Tiprasa ni kwbang kuk nukjak khna ble, nokni a Julaibari jita norokni je 38 constituency o je Tipra Motha dolo. Hwnkhe tabuk kok khna khe o jaga phaio, bini dolo bo Tiprasa rok tongkhana. Je Josbir Tripura je MLA bo jitiwi no vote rijagwi no jiti khna ble. Aphuru Tiprasa rok vote rwnai tongkhana, voter tongkhana Tiprasa. Hwnkhe norok le tabuk a Tiprasa rok bono tai mane CPM party no ta, bini party no tai support khaiya ko eba vote riwano ko hai ma tong, eba norokni je Tiprasa ni activities nugwi nokni mothani no nugwi da norok phaising phaipi uro amtwi rok hai no nukjak. Ang aboni mano no puila no ani bo sinimung rwano, ani mung khai Piyush Kanti Tripura, ang khai tabuk Bubagra bai dagijagwi chini 38 Julaibari no observer wngwi nai tongo. Hwnkhe ani logi tongo, ang sinimung ri rwano, yango mapli tisanai rwna koyano, bini mung khai Horok Mojumdar Tripura, bo hwnkhe chini block ni president. Nini question ni ang aswk kolok khe san nangjak liya. Belai chikon khe sai mano, tamo khe 2018 o Tipra Motha tongmani ya. Hai diba? Hwnkhe Tipra Motha chengma to just tabuk thana thang khe 2 bosor se kako. Hwnkhe Bubagra je jorao Congress no yakarwi nai phaikha dophani bagwi, aphuru no bini logi o a jorao je follower tongmani CPM rokni ba je follower bo hinmaya supporter phano hindi, borok jotono tabuk chini Motha bai baksa tongo. Ang sao 99% no chwng bai tongo tabuk. Abono ta. Tak o je nwng je norok bai tongo hwn samani. Hwnkhe agi o le, hwnkhe no agini kok sana no, kisa norok tei kisa question khainai. Jodi bo agi o borok CPIM no naharwi vote rwkha. Hinkhe tabuk le tamoni bagwi Tipra Motha o norokni phaisingo phaikha. Aborok norokni o je voter rok bai thani norok onek kisu borok bai discuss khailaina. Hinkhe norokno borokni mane kha dukmani ba ta amtwi rok kha dugwi no phaikha na kha khaio. Kokni bising kok sajago. Borok le norok bai share khaima rok to. Kisa, ang kisa sachini bai pore chini president ang sanai. Oro simple sa kok kaisa sana muchungo. Chwng luku bai beraiwi, nok nok beraiwi chwng kaisa kok saimankha. Door to door hindi nok brum no. Abo khe ahai. Chwng Kokborok bai salaima tongo. Ba Bangla bai phano hindi. 9 bosor khasiya khe 90 bosor bo khasiya. 20 bosor bo saichung nai mane chakha aro. Abono karwi borok 25 bosor nukha khe borok rok already fed up wngkha. Acha, acha. Hwnkhe kaisa kaham lama naharwi tongmani. Hwnkhe a lama nahar tongma jorao no bubagra bo bachai phaima bagwi jotono ayang no tankha. Hwnkhe a nini question no manjagwi chini president bo kisa sawano. Akai, taisa haino hai, a kok no kisa manjawano ang bo. Bubagra bachai phaimani jora hwnwi norok to sao. Bubagra bachawi no norokno bacharikha, norokno socharikha, Tiprasa rokno nihinkha, haino bwle kok. Hwnkhe tabuk je nokni haste gwnang, pura haste ni kok sasio no, Julaibari ni to salaikha no. Pura haste o norokni je Tipra Motha dol nukmani tabuk to agi to Tiprasa hwnwi norok mane chini manthai ma rwnai, chini tongthai ma rwnai, chwng land nango hai kwbangma norok sao. Aboni bisingo tabuk wansa, wanjwi, thuruksa aborok phaikha. Question hwnkhe o jaga je joto slai shortcut kok se obo hai phano ang guriwi saka. Borok bai borok salaio je Tiprasa bade buini dophani borok rok ekothai, jara Muslim wngthung, Manipuri wngthung, Bangali wngthung. Tiprasa rok Greater Tipraland mankha hwnkhe Tiprasa rok bongni manthai simi si borok simi si borok develop khainai. Wansa nwng support khai tam khainai, thuruksa nwng support khai tam khainai, omo hai rok bo jono sadharon bisingo kok achaio. Hwnkhe norok borok no le tam sana muchung jara, tam hwnani norok to chukli o kwlai no hwna je ang to abo satok liya. Jara omo hai khe salai tonglainai rok no tam bujok nai norok. Hambai, chini Swrangchati ni chini media song tei chini especially chini bukhukjwk, bo je kok thaisa swngmani bagwi belai hambai. Tei ani bumung to sini ribijak chini Piyush tei Narayan babu. Hwnkhe puila obono sani swkang se ang tei kaisa sasinai, tei je Piyush ni kokno je kisa manjosinai. Thaising je samani je Josbit ni bini obodano je kwbangma vote bai bo kwplai wngkha. Hwnkhe tabuk bahai khe Tipra Motha sokphaikha obo se belai. Hwnkhe obono ang kaisa sana thangmani khe bo se naidi, ageo chwng kwbangma siya ble, hwnkhe chwng siyani karonwi kwbangma tei lama se kwrwi kha. Bo se aswk kok khe jara lekha pora porijak, bekar, bekar srini jara tongnai, borok hwnkhe kunu tongthai se jaga kwrwi kha. Oboni bagwi oro de kisa manjakno hwnwi chini Tiprasa rok kha swrwngwi phano chini Tripura no burwi hoi, burwi kwplai khlai sinai. Hai se bwle, hwnkhe chwng kwplai bo khlai rohor kha. Hwnkhe tabuk chwng bortoman situation o chwng nukha, tabuk Bubagra khud Tiprasa ni bagwi, chini Tiprasa ni bagwi bo khud bwchai phaikha. Hwnkhe o jaga o tabuk ani Julaibari wngwi ang kaisa sasinai, Julaibari block under ni kaisa VC Purbo Kila. Oroni kaisa jaga o age je percent di kwbangma nai borok pass khaimani, tabuk o jaga o ekdom pai pai kha hinmano, ekdom kwrwi kha. Hwnkhe miya phuru chwng kaisa nukmani Devendra Thaising, Devendra je swlai kha, tabuk ni je bortoman ni je candidate, bo je nomination tangna thang phuru chini Purbo Pilak ni thaisa gari phano thanai kwrwi. Obono chini plus point ta. Er mane je Devendra Tripura tabuk je CPM ni je candidate wngjak already. O chongmari no 2023 ni chongmari no. Ti, hinkhe bono norok mane ekdom zero o hwnwi sai mano. Ekdom 100% chwng tabuk sai mansukha je omo tei phailiya, tei kwplai wnglak. Amo tabuk buini bukhuk khwnadi, kubun dophani bukhuk phano khwnadi, borokni khuktwi khwnai sai tongkha, ebare to 2023 o to Tipra Motha sokpai sinai abo ta. Hwnkhe kaichukni a kokno no kisa sai sai khwnanai. Jeta bui salaimani tamo jati dopha beda bed khaiwi jeta hene laima kokno abono bo norok, chwng bwswk chini mapli bwskang sana khe sai mano jeta o Greater Tipraland, Greater Tipraland mankha hwnkhe Tiprasa sara kubuni bosongni borok rok o Tipra hao ma tongya phu. Borok simi se borok develop khainai. Chwng borokno, borok bai ta thangdi, borok bai vote ta ridi. Atwi rok bo salaio hwnwi. Abono kaisa dukho paiya hwnwi salaio. Tiprasa rok norokno borok bai bwswk jotwi bujilai, borok ang norokni ongkono manikha hwnwi. Abono to chwng sani thangkhe tabuk. Bubagra je samung khaimani. Je Tipra Motha phaiwi, tabuk je Tipra haste je samung tangmani, abo Bubagra sip Tiprasani simi naikya. Haino ble chwng to nugwi tongo, sara Tripura rajyoni je chini somogro jati, je wansa, thuruksa, tei kwbangma borok jati, je Mok hindi, Chakma hindi, omo hai, omo hai kwbangma hindi. Oro Bubagrani khuktwi chwng tabuk phano sai mankha je kuno dormoni birodhi bo kwrwi, kuno jatini birodhi kwrwi, chwng equal khlai samung khlaiwi, hwnkhe chini, mane chini je manthai sokthai tongmani, obono chini je tamo songbidhanni mutabek chwng omono naimani bisingtwi tabuk thung jagani borokrok ek jaga phaina hwnwi kok rwlaijak, omo hai se khna ble ang. Acha, hwnkhe, obono teisa manjogwi, nini obono the manjogwi rana muchung na. Mane lukurokno mane khwnari chini mapli bisingo. Abo clear wngya. Already chini Tiprasa borok bo, ang bo Tiprasa norok bo, chini Tiprasa rok bo o je mane buini party o kwlai kokno kok, tabuk abo ang saknai sama kok ya, borok bo clear wngya. Borok bo o tei kisa buini dopha bai sajagwi tongo. Norokni Tiprasa wngkha ma khai, nwng simi phano chwng khai to maya maya, nwng simi phano nini manthai man glak. Je leadership tongnai, kotor kotor bo chanai, raja chanai, montri chanai, nwng le tamo manai ba. Phaidi chini party o, omo hai rok bo salai, others party ni borok rok Tipra Motha bade, Tipra Motha ni norok ni tamo hwnani voter rok no sodon tongo. Eke o je sodon jaknai, buini kok je khwnai tongnai borok rok no si tamo saklai nani hinwi sa. Tabuk amo sana nango, teisa ni tabuk ni majui saji wano. Chwng poila no muitu tongna nango, chwng tabuk 2023 o tongo. Tabuk o jaga kisisa chwng agini laibuma no naharwi phikha hwnkhe, omono on camera samani chara chano chai ang sani hai phano sana muchungo, 1980 ni rise jotono sai mano. A jorao chini technology kwrwi, aphuru smartphone kwrwi, aphuru propaganda bai no chini haste choli tongo. Ayang omtwi wngkha pho, hwnkhe pho bai no choli tongo. Hai diba? Phiya tabukni dino chwng aswk tatal salai manliya, aswkno salai manya. Hai diba na? Hwnkhe tabukni dino, tabukni chwrairokno hindi, tabukni siklarokno hindi, tabukni jotono enough smart, smartphone bo tongma bagwi bo, abono bo chwng hambai ma rwo, o technology no advance wng thangkha. Yang bagwi nai kwbangma taisani question no je swngmani, Greater Tipraland twiwi buini community rok tamo uansuk. Omono ma gosinai je poila phuru borok kile kirikha, regional party kaisa borok chini bagwi bwswk kaham khaino. But thangnai 2 bosoro chwng ADC haphango phaimani ulo nukha, kuno jagao kuno bulai soklai kwrwi, kuno amtwi hai kuno sara hasteo nukya, personally wngkhe wngna. Party goto babe kuno jagao ang ta kono to choba wnglaimani ba amtwi kuno khnaya kho. Aboni bagwi chwng bo jephuru kok pina thang. Teisa chini Julaibari o to ang sana muchungo Julaibari to chini abo mix. O jaga o kwbangma community mix khe tongo. O jaga Mog community tongo, Reang community tongo, chwng Tripura community tongo, oro Wansa community tongo, Bangali hinjaknai tei Muslim community bo tongo. Hinkhe o community rok bo chwng jephuru kok pina thang khe borok bo tabuk gosio norok phaimani ulo kubui no oro khe santi le tongo. Hinkhe abono nwng tei je swngmani, abono no ang srai srai khe sana muchungo. Tei sana muchungo, Bubagra bo sai tongo, o kokno no chwngbo haino hai ma sanai, chwng buini mai khlaini mai to chana thangya. Chini manthai no se chwngno rwdi. Bini mai khlaini mai bon chathung. Bubagra to sawi tongo, norok dagi jagwi tongo. Ega hai phano norok je samung khainai rokni bisingo se jodi no bini dagi mani hai kai khlai maya hwnkha khai bujokna rwngya, borokno bujokna rwngya hwnkhe. Aboni bagwi no norokno chini mapli bising twi kisa saka. Correct, correct. Election gana phaikha hwnkhe to tabuk ma sachinai kwbangma party no kwbangma prolobon rinai, kwbangma protishruti hinai Bangla bai sakha hwnkhe hai diba na. Tabuk sana thangkhe BJP ni last time ni jodi chwng mission document rok nukha hwnkhe ang koroya hwnkha hwnkhe 299 point tongna borokni, omo rwnai, omo rwnai, omo rwnai, hai diba? Ha, tabuk o norokni o haba nok bising twi no sai mano, tabuk BJP ni joto nai borok problem khe bongni mission document no tongkha. Bongni kwbangni poja. Abono phwrwngwi rwkhe se borok tai utor se rimaya hai. Hai diba? Hingkha kai Chini bisingo ao joto to kaham khe explanation riya no wngmano. A jora rogo amtwi phainai no. Kwbangma offer bai phainai, miss call bai se chwngno chakri ri paikha. Amo tabuk swngkha khe norok chwng se siya kho. Tei tamo salai se na ba na. Hambai khe hai no tisa ang a kokno swngnai. Jodi bo o 2023 chongmari no twiwi already election declare ri paimani, teisa osloka. Candidate rwnani bo lerwi tongo. Hwnkhe o jaga bising basang tangwi amo hai wngkha na hai ma tong kisa amo. Acha, o jaga kaisa nini question no ani kaisa question phaio je election chongmari ni date usluka hinmani, o je 16 ni 27, abono sanai na ble? Abono Oslukai tamo, o date o khlai khe tamo kha, mane bwkha, borokni bwkha o, lukurokni bwkha o. Nwng bo chong khana tabuk jono sadharon no naharwi sadi. All state ni borok no naharwi sadi je sadharon borokni. Borok tamo question phaio. Tamo boi le waisa uslugo, waisa wngo, waisa abhai rok ta. Hingke o jaga duita question tongo. Number one question ni ang answer rina muchungo, abo khai je date no twiwi. Chwng bo miya nukha, nugwi chwng jeswk mansak chini jeswk chukti chwng verification khaimani, amo tabuk porjonto sure ya je 27 no wngnai, 16 no wngnai. Acha, acha. Tei kaisa kok hwnkhe chwng tabuk tini o jagao chwng Julaibari ni wngwi se kok salai tongo chwng, tamo hinai Tripura Mothani state ni spokesperson hisabe chwng claim khaiya. Chwng just chini, tamo hinai chini seat ba chini assembly seat ni no twiwi se chwng kaham hamya norok bai salaina phaio. Hai diba? Oro tongwi no chwng saklaina muchungo. Chini hasteni joto lukurokno bo 16 tarikh o khaisi tong, bo 10 tarikh o khai tong, bo 23 tarikh o khai tong, chwng ready. Chwng ground o ready, khwna khe khwna no wngnai. Tei kaisa question swngkha nwng nomination ni bagwi je nini question amo wngkha je ticket ni. Amo wngkha chini high level, chini bubagra no saimanai, joto no saimano, hani borok rok bubagra no decision nanai khe chwngbo bini decision no naising tongo. Hingkha hingkhai chwng ready, amoswk jora chwng kok ri kwlango, chwng kok samano je chwng ready. Bo tabuk sakha hwnkhe, tabuk declare rikha hwnkhe, tabuk thangwi nomination ridi khe tabuk no chwng ready. Hwnkhe a jaga to kono kok jara wngsinai no, jara excited wng tongnai rok dakti wngkhe wngwi paikhe chao. Omo to kaisa o tamo hwnani mela utsob hai no haiya diba, wngkhe tongthokmani vote no le sabo o bai kisa misa walai toklai wnglaio, abo jara ki baksa personal wngkha rok tongna. Kintu tongthoklai chathoklai no vote rok rwlai haiya diba na. Khe abo bisingo dakti kisa nono sungano ang. Hwnkhe no hapangni kok phaijakha ani o question o ta. Jodi bo BJP hapang tabuk tongo, BJP IPFT hapang tabuk tongo, IPFT to abo norok se sai masini busuk tongkho kwrwi kha, borok bai baksa haiya diba. Hwnkhe o jaga norok borokno kunu involve khaina de muchung je, borok le hapang ba. Borokno dos da rwna muchungma kok, borok le hapang ba, borok ta se da, mane borok da mahai klaiwi choreng khareng khai tingkhana, tini ya khana mahai, amtwi rok sondeho rok to tong. Actually, ang sachinaima, mo to clear saimano. Ang abo oro studio ni bisingtwi no borokno sana muchugo. Actually, borok kisa uansugwi naina nangmani. Je jaga tabuk bubagrani ideology ni influence wngwi non Tripurasa se phai tongkha hwnkhe, je jaga o chini surma hai jaga rok o chini Tripura Mothani bagwi se sacrifice khai tongkha ba tamo hwnwi bono thwi rwkha. A jaga borok bujina nangmani. Borok Tiprasa ni kaisa bodol ble na. Borok bo chini ha no twi demand khai ble na. Hwnkhe borok bujina nangmani je jaga kubun dophani borok se bubagrani ideology influence wngwi phai chini next generation bagwi fight khai tongkha hwnkhe o jaga borok tamo achugwi tongba. He diba na? Abo ang o studio ni bisingtwi ang borokno kobongna muchugo. Bubagra sob somoi sai tongo, chini je last fight ni, chini existence ni bagwi se bile. Moto chini tam hwnai, borok teibo sai manai. Bobo ek somoi borok bo revolution khai phaikha political, borokni bo oro obodan tongo IPFT ni. Abo kunu no doubt, abo oswikar khaina moto ya. Chini political je chini Tiprasa no revolution khai tei phani borok bo hinwi mano. Borok no use khlai se BJP hapango phaio. Khe o jaga o borok chini dophani bagwi borok onek kichu khaikha. Borok rok lama rok kasalaikha. Omtwi hai chini dophani bagwi samung tangnai rok, omtwi hai leadership tongo IPFT o. Khe o jaga ni borok rok, borok se uansukna nangmani. Bubagrani ideology o phai, phaidi chwng jotono thansa wng sinai hinwi. Ang obono bar bar ang student bisingtwi kabangna muchugo, achugwi ta tong sidi, o last moment o jora tongo, tabukno phai sidi. Hwnkhe chwng tabuk paithakni digi thanglai sinai kok khna laikha, chwngbo chini bisingtwi, norokni bisingtwi, chini mangpili bisingtwi lukurok bo khwnai mananu ba nai mananu, haikhe no, hwnkhe chwng paithak di thanglai samnai chini takhuk chini Julaibari ni block vice president, president hwnkhe nono tei Julaibari ni wngwi nwng tabuk je nini oro to kisa kisa khwnakha ta chwng, ticket rok confirm kwrwi BJP rok hai rok ta, CPM ni to manpaikha, hwnkhe last o abo kaisa swngna tongmani je ticket ma de man to man, to mankhai to mankha, man bo nwng tam sanai, manya bo tam sanai jodi no. Hambai. Hwnkhe tei se haino hai masa, masa bisinai. Kok khe hai se naidi. Chini Julaibari tabuk belai khe situation, obostha hwnkhe belai Tipra Motha no agai tongo. Hwnkhe o jaga ang kaisa sana muchungmani hwnkhe kok hai se. Puila o chwng khwnalaimani, CPM ni theke ang sasinai. CPM o chwng sai mankha je kwbangma candidate select khaimani bisingtwibo oro jaga hai hai swiphikha, jara chini Tipra somajni je ruwaja ba jara kormokortarok tongnai, borokni bisingtwi khai chini potro potrikani madhyome Jiten Chaudhary no twi phiyani bagwi borok salaikha. O jaga bo chwng sai mankha je, chwngbo sakha, jodi o jaga kuno karone jodi kuno Tiprasa jodi heavyweight neta phaiwi cheni thangkhe hwnkhe chwngbo kisa lachima swngsa tongo. Oboni bagwi chwng directly sakha, jodi heavyweight neta phaiwi mechenjak khe chwrwnai dusta khaidi. Bo hai khe ma salaikha ta. Hwnkhe boni bai de wngkha ta kirijagwi bo hai khe ma khlaikha. Obono to chwng saimaya. Jai hok, tabuk bo haino hai chwng tabuk, time to tabuk bwswk baji tong. Tabuk chwng saimankha je 12ta. 12ta ni bising tabuk je kaisa BJP ni list kaisa ongkhormani chwng nukha. Haiphano o jaga o chwng Julaibari ni list no tabuk phano nukya kho. Oro jaga haino chwng saimano je chini Julaibari bwswk jora je tini Tipra Motha ni je khomota tongo, je phan tongo, obono borok sai mansui tongo. Oboni bagwi tini bo hai pha wngkha na. Bini bagwi ang chini Julaibari ni je borok je kaisa kaisa sai tongo je Tipra Motha ni jara neta, je Tipra Motha ni jara neta khainai rokno asole sengkrak sabo, abo hai borokno chwngno siniya. Eboni chwng khe bo hai siniya wngmani karon hwnkhe ektai, hwnkhe Julaibari ni hwnkhe chini central leader bo kwrwi, hwnkhe kuno bubagra bai kok sanai ba sakani level ni neta kwrwi ta chini oro. Oboni karon chwng jekunu borok thangkhe bono welcome khaiwi, hwnkhe bo hwnkhe TV bwskango phaiwi, hwnkhe bo simino puka chumui tongo ta, hwnkhe chwng khe hai uklok, uklok, uklok man, hwnkhe chwng khe sinijak liya wng thangkha. Haini bagwi je Kok Tripura bo kaisa o dino sakha, je Tipra Motha ni neta rokno je siniya, hai, hai. Tophano sak sak bwkha belai sengkrak ni chongkhano ta. Sengkrak no, chwng to sengkrak no, block ni president se hwnkhe chwng kaisa sengkrak no bole, hwnkhe chini bising tini sob kisu, haini bole, hwnkhe o jaga se chwng haini hai Kok Tripura bai bo chwng sajak kha je Julaibari kaisa no chwng neta simiya, o jaga kaisa borok bumung tisai rwkha, haiphano o mwnwi ni bumung khe chwng hai khas khanai ko bo hai. Hwnkhe bo bumung twi neta khe chwng bahai khe sanai. Hai ba, boni bagwi kaisa sani muchungmani khe hai se. Kubui kubui, tinio judio declare wngmani pore bo Tipra Motha Julaibari 100% jitinai hinwi ang kha kha. Belai kheno hambai chini studio phaimani bagwi, takhuk borom gwnang songno, hwnkhe chwng bai norok hai khe manjui tongdi, wng tong jora je 2023 ni o chongmari no twiwi chwng hai kheno kwtal kwtal mangpili kwtal kwtal borok bai kwbangma juda juda adong rok bai kok salainai, norok chwngno manjui tongdi, Swrang Jati Haba nokni bwkhaktwi, hambai.